Khlaiya hambai sini da khokno jorani bagai ala sini ala ma hotat chake borok bufro bo plan naw laine am haike media rok no dingka ang bo sania borok dia ka tanglaima se borok mono plan khalalai nai media ringo hne ang kisa khana kata media phaimani pore wo ngangke sang to ala mani bagai already no sengko to saiman kha sini sab sarmanop sino sajangno tongo mane nongna lama nai sinai tabugle sinai singbo barbar sar sini sarno samani pore no bobo sing je sanmani ngi no bobo singno mane sini sin samungno bo success khanya bagi bobo sin bini sakno thari no sini lamani bagi bobo belai khano bini sakno thari samung khai ka taman bagi sing mane singbo tabu khe manchi nai heninya khaw sangwi tong ma se borok tam khe hotat chake borok am media ringlainya am hake salai ka abo bang silia ngangke tokhono sin sar sungno sini ro phaino sungno sajak tongo sungna pro engineer ro bebo kok sareka khanari ka nongni apro jon jolai ni bisingo no nongni lama already ngi thana hene sungna ba pro sai khanaro ka ngke engineer sungna sahari khanaro ta ngangke sing na singli tongmani bisingo no ko tabu obung kha hanenyo tongma se boro abo hotat chake tam ke ringlai khabo saimali ta angbo yam bagai sana rengga ang borong bukro am media laika tamungka aban bagai nakarsan kata an para ningge ang nakarsan kata sinsan mana emne ke lama na hininya already bidan sobo kagos kama haja proposal no khajang tabuk saja proposal on khoja lama already sinai hini apu nang tongna tonga nini sini mungkin ani sini mungkin suka laksmi dia brama oh kami ini ang Ramchandra parani Khlaiya hambai sini media takokna singna ora kaparas Khlaiya bagai ok abono je mio sango kaisia bayar lang khaje borok otoso borok saimia nong khana sing sini MLA sarbai sing bai nogo bathangai nai kok salaika sar saka je sini MLA sar bo niji bektikoto eko Dubai kok sarka engineer bai kok sarika obisas nangjagan nai apro sakarja nong lama 100% nangjak to jora kisan asing tongo watai bong tongo beskango hai kita kaca o watai ni si chono khlaiya kai phirokha miang na chenai ano ni jibo percent bo sajak tong ke aboni pore je chini gita madam phaipru chino morawa no tabuk chini dilip debraman nogo phaipru bo bongna kok sarka je lama ni bagai aprobo direct engineer by kok sarka sini sarmanot nor obisas ngaka khana di hinai aprobo phun jokrai kari ke phun khlai kok sarika je lama njak je sorong nai je rang kisa phano korai ing tongkha pro hani bagai Khlaiya oba helnai sin sar sabuta ke abo borok bas abo saimia na ba saide maka to saimia bongno pia ang to sajak no je kasuka nai ko hatat ke bofru barabat kise Khlaiya ab kang ta saimia le yata aise aje engineer phaiman ka bo ko parawon phai ngai thang pe haja sino parawa engineer phai thangka subu suka ang niji bektikoto ni chini mo thapaiman pore ang niji bo masuka je ponchayat somai kerengai nai borok soho Khlaiya suka ang niji bektikoto phita kerengai nai uskuti bai ponto salogoi suka ola mana besek mitar besek tamo jodi bisas tang yang kai ko naimano je ro kini ko no khojak tongo kagot no khojak tongo iko naror porin naimano je abo lama dangkhang ya ngani bagi kaos phajak already amtirokka ke tini om hai rongno je borok to mahke jodi om hai mia rokono khna norok viral mani omno tile tam kok sana musa about je mia hotat Khlaiya je Facebook nuguri ka kai ang wana jaka hai mobo kuti sereka omteng wansa ka omtiki wansong korge seng turung lai kai kicha kok salaja momo hai lai tong bai Khlaiya nai abar kok seng lai ja yapte rongta ini ko kami ni mung tamu ne o kami hingke rom di ko chine mo horikanto para Gabordi horikanto para hamza bota